Karibu our party leader. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ahuthirite ndagika cia muthia mbere ya gutirihwo kwa ihinda riria kiama kia ODM kiaheanite ria gucokia maratathi kuri aria mari na itanya ria kuhuranira giturwa kia president na tigiti wa kiama kiu kuhura muhuri wendi wake wa gugakorwo ndebe-ini mwaka ukite akirirukia federa ya kiama kia ODM riria rigeria riake ria gatandatu. Odinga riu ahingite ithaburi andu atatu aria marenda tigiti wa kiama kia ODM thutha wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kwanirira ni maranyotera giturwa giki mwaka ukite na metiketie tigiti wa ODM niguo kamaringia maigire thingira wa iregi. Mimi nawaambia, mimi nitaenda mchujo wa ODM wa rais mpaka mwisho. Mpaka wapi? Mwisho. Kama nitamshinda baba ataniunga mkono, na akinishinda itabidi. Joho ana haki kabisa kuwania kiti ya urais na tikiti ya chama cha ODM. Thutha wa atatu aya gucokia maratathi maihoya ria kuheo tigiti uyu, kiama kia ODM kiugite ni gikwambiriria uthurimi wa ukinyaniru wao wa kuheo tigiti wa kiama kiu kuringana na mawatho ma kiama, ona gutuika uyu ni undu wa mbete kuigwo keheri-ini niguo kwamba kuhe mweke kuri kiama giki gwikirira mubango wa gwika mogaruruku ma katiba. Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho akianirira itanya riake augire ni ihinda mweke uyu hiano kuri andu angi take aria matwire manyitiriire kiama giki na riu kiria gigwetererwo ni itua ria mwisho ria kiama kia ODM riria rikaheana mwerekera wa nu kaingira kiharo kungethanira na aria angi maniriire gukahuranira giturwa kia president mwaka ukite ta munini wa president William Ruto. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.